Bantuin nya aye. Pokoknya aye udah gak sanggup, Bu Rete. Iya, Ha, si Ila sama si Mina udah cerita. Soal itu udah gue pikirin, Ha. Gue ada solusinya loh. Nah, apa gua kata? Keluarkan ID-nya. Iya, sakit juga lu, Pok. Nah, gue ada ide nih. Bagaimana kalau kita ngadain sayembara buat cari jodoh untuk si Leha? Hah? Sayembara? Hah? Sayembara, Bu Rete? Hah? Bayem. Kangkung sekalian, Po Mina. Sayembara, bayem. Udah. Intinya gue yang urus masalah perjodohan si Leha. Tapi kan aye yang mutusin kan, Bu Rete. Iya dong, kan lu yang bakal ngelanjutin ke depannya. Leha doang. Saya gak mau, Bu Rete.